Prime Minister Narendra Modi kapin kharateng 3ST Parliamentary Constituency MP Horensing Bey Dipu BJP East Karbi Anglong District Committee Asahem Atal Bihari Vajpayee Bhawana Long Pherangkiamai Kangni Pherangkiamai Long MP Horensing Bey non het jong kedeng Surihini rengkoi rai thompen inkoi rai phi union budget along radaphan kopisi ke do lapen Northeast angkang state aphan kopisi ke do paklangpom Amrit kal hosika crore lakh cap kedeng pen ongdung kachingchur sai ke claim je phan puke mesen ang theklo nona phong budget kedeng pen India ningkan pharoi si kepleng ahut anke si kachingchur pik adet kapaman je phan si MP Narendra Modi mate BJP rajcharia songatum mangpon lo Laso Farman Son Troxy Special Budget Kedenke Kadokawe Pangrum Pet Kachingthur Mate Inclusive Development Kapadusia Mailalong An Kapale Mate Reaching the Last Mile Hormu Hortar Lapen Tangka Kipidun Mate Infrastructure and Investment Ketega Son Kachepaklang Mate Unleashing the Potential Clear Sengahin Kangthur Mate Green Growth Okeng Jangajak Kong Mate Youth Power Lapen Son Troxy Kichokki Dihin Hin Mate Financial Sector Henlo Atma Nirbhar Clean Plan Program Aphan 2200 crore Saikati ke hin kangthur ji aphan agri startup asai deng ponlo Saikati ke hin kangthur ji aphan pupen loan ki piji aphan ta sika crore lakh inkoi denglo la solong pijo ke pangreng lang o ke pangreng hai hui tame jong ponlo la son si loka charli hin kangthur ji aphan puta digital library o samar chama aphan jong pilo ningkan ki thom inglong aso tum kapaching thur ji aphan pusi PMPVTG ke isi tribal welfare scheme lo la sophan union budget Surihini rengkoi rai thomalong sika crore 15,000 atangka panonglo Kadure de ratuma phan hem mesen ki piji aphan PMAY scheme aphan ta sika crore 79,000 denglo Micro small medium enterprise aphan sika crore 9,000 atangka panonglo Moni datung midu pulote kopi ko sonjima pusi kamatha lapen kachini kangtungdo nona phonga budget alongke midu hinta thedung radaphan ake midu Athe 0 to 7 lakh an ningkan isi tangka kachepalong atung midu pinang nilo. Aprang ke 0 to 5 an ningkan isi angbong tangka kachepalong atum aphan midu ke enchot. Seta non ke sika lakh 7 an atum ke midu pinang nilo. Ini tum karbi atum ke ningkan isi along tangka sika lakh troxy pen apat kachepalong atum jumpe. La sili tum ke midu alam ke nona rat pangri along ke matha jokloji puta MP Horensing Bey jaipon. Akan union budget Parliament long video kan api kasi budget long pipima kedo Bharat aso Bharat bayi kan dipisia di gedoma kabe mala so puta MP sapen nili hintame maka chini ji kan nili district la district ke thamara kan kachini kan tum na je ban so budget ke isike mesen budget la pen kiduk ke la kan tame la ke kang thur poni pan la si racing da last mile polam ta do dak kan la sabta kiba sabta resi long isi point of racing the last mile mane ontodaya homajot thoka mane itu ma karbiya society long ke do kiduk nai long anta sarkar asuni lewek nangji sarkar central government pen kene scheme an hedi ajuna an hedi la banghala kiddu nai amune long tame lewek nei sei nang sang ki yo pen long tame ba nang jong society tiki bulete ningkan si pen suri trop ke people non ba ujula asuni konon gas keron la pen sondha ka ke hala jondhon asuni zero balance tapore kho itu hobo lagibo ami eitu ki buli kobo bikolpo lobo lagibo je Number 1 district hisabe tenekoi ohomot congress muk jila to Karbi Anglong ate gotike ami development side of bikahoti horu jate number 1 ot hoy eti dor mele guruto di hokule ekebare kam kori jam boli apnalok onurod korisu ami asu raijor major asu raijor kane ami khiarisu Pherangkiamai long BJP Ajabang Salawar Bay Ward Commissioner Simon Phangcho atumta chatong News report Karbi Anglong Live